Tänapäeva äris sõltub kõik suhtlusest. Ükskõik, mis hetkel pean saama partnerite küsimustele vastata, et jah, juba töötame. Prognoos on hea, asjad edenevad. Ja tänu EMT-le meie suhtlus toimib alati, kõikjal, katkestusteta, märkamatult. Ja tänu perekõnedele saavad ka mu kõige olulisemad partnerid mulle nüüd tasuta helistada. Ja mina veel olulisematele küsimustele vastata. Juba sõidan. Poes käisin. Ja kassi toitu ostsin. Ligi 80% Eesti äriklientidest suhtleb EMT-võrgus. EMT. Sinu maailm. Alati sinuga.